Сорок предметтери дирингетен юретер маятағы лицейга ан маңнайгытын юрене ачилер урогу тағынан жарықтан алларыгар налах юрағари жарбан катагытылында. Сихили кәдір сюжекке көрін. Юренечи билите хангыргар урок кеннеттен бейте сөбілен жарықтанырын ситер сыллах, 5-6-8 класс оғылыргар аналлах, ауан 1 эби жаргы лицей учуталлары сихили кепсетілер, көрдірділер кенелерге улхан класс юренечилер көмелестілер. Бүгін бо бүгін 5-6 класстарға оғылыргар физика төхен тірейхнен кепсетіп, онна бо прибордырын хайда хорелилдерін бахар ауд, онны кеннерге физиканан жарықтанырға Жарбанкага математика, информатика, физика, химия предметтергар олугурар эби жарыктар элбахтар. Ону тенге огону тыл, өй сана, дороо буе өрүттерин сайыннараргар тухайылыбыт программалар эмие бааллар. Хама интересне мияха информатика тугата. Онна компьютерра ян тока жыгбыт, онна рисуем, онна то развиваемся янта. Эдер чуталлар саңа сүйрен бұғытынан, физика көстюлерін английскай тылынан, онна корейскай тылы, кей-поп, музыкальны хайысқының өретені келдер биттері керіқсі біллағы. Хорок образовательный программалар оттан үлілей тұрар программалар балылар, оны тағының бұл оттан үлгі-үлгі ұсталлар өттілерттен бәлірі қанып программаның оғылығы өртектерін бағалаларынан саңа программалары мекілдер. Әйілгі үйрадшылығар маятағы лицей 5 класқа 4 дөн оғыны ұлар. Оны тәне 6-стан 9 кластырға дейірі әбей үйрен әтчілері үңірар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Сақа телевидениеті, Мәңхіңілас.